Lu khou swna Rosary ravsuai kasiam patmei. Volume 2, Ryanramei ta nteiloumei. Nzianmei Jisu ta Apui Mary rui kumcna nzianmei Khristianmei guay thiu. Jisu Khrista zanc khou meic guayna ta ariu e. October bu guangmei le kazauhna, aniu Catholicmei rui mi bu khou hei Rosary ravsuai sa lana, Jisu Khrista rui maansei guay ta thuaklou guloumei luanri tei makum kei dat puni the. Kum 2017 December bu khou tei, neihlamei ta nteiloumei Rosary tei lu khou swna kasiam patlou kan the. Asei kum 2019 October bu khou hei, ryanramei ta nteiloumei Rosary ravsuai hei lu khou swna kasiam pat dat pi tuang the. Mi hei 3rd October tingzin Catechist meeting khou release swlou puni the. Mi Rosary hei MP3 format khou e. Khoupum Parish khou Catholic nam nam sing khang akhat akhat zatlou puni the. Lungning daina laa lana, sinsw chuyna sinswlou puni the twna lwmgaymei ndauh e. Heina ram makna Rongmei Parish khou ni mi Rosary hei DVD khou swna titanglou puni. Mi Rosary kasiam patmei hei tabui khang cho tw e thei hei e. Kathiak beibaina Rosary hei ni, mi Rosary kasiam patmei hei tabui khang cho tw e thei hei e. Kathiak beibaina Rosary hei ni sana kalum nuh e twmei dinc pi tuang e. Gari khou long journey tat pwkhou free kaganv ni nai khou, zip kei mak khou, zingbangc sang zip tui zip kui mak khou, zip thauna utam zauphi pi ganv khou, mi lu hei ravsuai kumcna nking lana Jisu panty luanri tei Rosary khou swna makumna masak nuh the. Apui Mary ta chakhwang swmei Khristian akhat rui Jisu ta nzian makmei akhat sini mak ge. Apui Mary rui Jisu ding nduang guanglou e. Kana Jisu ta nzianmei guay tei Apui Mary ta ni nzian puni the. Kabi swmei lat ni salou khang di the, ninglalou rio. Mi DVD laaloumei guay rui kadanmei swna akhatni project kathan tei, project kathan ta changkuammei kum, project kathan ta changkuammei swna donation kum, nkha ngaloumei kum twna contribute swlou o. November khou kasiam dat nimei rui, theisw theibengmei ganv khou sinswmei ravsuai ravdam tei audio khou kasiam puni the. Mi tuang project tei lupa chingchui dagei kai puni. Maansei guay rui tiilou ni tiilou mak ni project hei kasiam puni the. Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu. To Jesus through Mary, Mary khou rui Jisu daeng tatmei. Mi hei the, Nthanmei Rosary audio MP. Mi hei the, Nthanmei Rosary audio MP3 DVD. Meic guayna ta thuanc ku the.